Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia pa tudu algen. Mosinhu, sedu pa manhan li trabadju. Ma mosinhu, pa fla nhos un kusa, N ta pidi tudu algen pa partilha kel vídiu li. N ta fase kel vídiu li. Ma kel-li N ta pidi pa tudu algen ki ta odja kel vídiu pa partilha kel vídiu li. Pamodi verdadi ten ki ser ditu. Mosinhu, nhos sabe ma na un dadi ki nu kria pikinoti, Nu obi ta fladu ma ten Diós, Jezu Kristu, Maria di Fátima, ten santus, kel kuza ki pa nu kridita nel, ten igreja, má nhos sabe ma ten Satanás ku dimóni. Sô ki antigamenti ki nu ta, antigamenti nu nu ta ba pa igreja, nu ta katikeza, Nu ta fasiba tersu. Ma gosi nau. Gosi e kafé, e diskoteka, e fla-fla, e linguada, e kel-la ki sta mas na mundu. Pa fla nhos un kusa, gosi di nsina kes mundu li pa mudjer ten maridu, undi ki e ta bai pa buska maridu? E ka ta bai igreja pa e pidi Dios pa da maridu, e ka ta rasa pa e pidi pa Dios da maridu, e ka ta ba adventista pa Dios da maridu, pamodi si bu ba adventista ta fla bo e dodu, si bu sta na otu relijion ta fla bu ka sta prontu. Kel-la e nos kauverdianu. Mas. Pa es tene maridu gosi, nin sin es ten ki ta kasa kota. Es so es ten un algen ki es ka gosta del, es ten ki ta kasa kota pa es tra di trabadju. Mo sin, ta fladu ma, ta fladu mundu algen ta fla kasa kota ka ten, es fla ka si. Tudu kusa na mundu ten. Sima ten pretu ku branku, sima ki ten diabu ku Dios. Pamodi no nu nasi, nu ta ba katikeza, nu ta fladu pa nu fasi kusa ben, ki Dios kre pa nu fasi kusa dretu. Ma so ki Satanás dja toma tontu, dja toma mundu, ki gosi na ka ningen ka ta misa mas. Si bu entra igreja ta fla ma sta duru. Gosi di nsin argen dja entra na ton na un fazi ki amor ka ten mas. Bo bu ka ta sta ku mudjer pa amor mas pa bu ta tene omi dentu kasa gosi di nsin. So otu amiga kre ta i so bu ka ta trata omi dretu o bu sta ta sai bu ta papia mal di bu omi ki bu tene. Pamodi ten munti mudjer ki ten omi dentu kasa ta papia ku otu omi nau ka ten omi. Bu kre da kel omi i jekinha pa rabenta. E sima omi ta sta ku bu ta ten mudjer dentu kasa ta fla ma bu ka tene. Bu ta fla, Nau, mi N ka ten mudjer, kel-la bu krê kume-l. É sima ta fladu ma si nos tudu na mundu nu sta li, kada algen ta faze ke ki atxa ma é ben intender pa el. Má gósi li sin, si algen odja-m gósi ku nha pasadu brasu di frenti, algen ta fla si, Nessa dja bira dodu, pamodi N ka ta obi palavra di Deus. Má si algen gosta di nsin, odja-m la kafé, N ta bebe ku amigus, N ta fuma ganza, N ta pa dodu, algen ta fla, Nau, Nessa é brabu. Go, gósi N pa N ben na kusa ki N krê fla. Gósi li sin. Tudu kudadu é poku. Mosinhu kel-li N ta fla-u, 60 pur sentu di mudjer tudu sa ta fase kel-li. 30 pur sentu di omi sa ta fase kel-li. N ta fla nhos ma nhos partilha kel vídiu li. Bu ta tene maridu dentu kasa, nhos ta gosta di kunpanheru monti ténpu. Komu dja nu sta na kes, dja nu sta na kel vida di, dja nu sta na kel vida, dja nu entra tantu na kusa di maldadi, na kusa di runhesa, pamodi gosi nu ka ta sta ku mudjer pa amor, bu ka ta sta ku omi pa amor. É só bu sta ku omi, bu xinti omi es ten, pamodi mundu gosi ningen ka kre briga dentu kasa. Ta ba kasa mestri pa fasi ramedi. Ai ke kasa mestri kuse ki ta kontisi? Pa tene maridu dretu, só nhos ta briga pamodi eu to, é gera é umanu, eru é umanu. Nau, só briga, ba kasa mestri fasi ramedi, o estradu ke munti ramedi ta pui na kumida ta da omi, omi ta kumesa nosenta, ta kumesa ta bebi, ta kumesa ta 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 bira ta agresivu dentu kasa, ta bira si. Abo bu ka kre bota faze ramedi pa omi ka sai dentu kasa pa fla ma tene omi ki bo omi bu ka tene. Pamodi munti algen pensa ma e ten omi dentu kasa ma e tene ma ka tene nau. Ka tene mosi. Pamodi mi N odja algen dentu kasa 13 anu ramedi e fase omi ki omi di la ka ta sai. Ka ta sai ka ta konsigi sai di la pamodi e munti munti porkaria e munti arnera ke sa ta fase pa pa algen algen pa so pa fla ma tene omi ku ka tene mosi. Ka ten nada mas sai pa so ku algen. Pa nhos ama kunpanheru. Si ka nhos briga ma nhos sabe ma ka nhos pô pas, nhos ta rabenta di ki jetu? Bu ta oja omi ku mudjer dentu kasa ka ta da vontadi di txega kasa pamodi a ku sai na rua bu pamodi e tantu merda ki kenha ta fasi kunpanheru. Bu ta oja omi ku mudjer ta briga gosi ki si nau nau ten flanu kre toma maridu ten flanu ke keli N ta fasi merda. Bu ta oja algen na trabadju ta sta na trabadju dretu kolega ka gosta ta bai ta fasi merda pa trai trabadju. Pa tra di trabadju, ta fai, ta kori na vez di da na kel dinheru ku ten, na vez di da bu fidjus, na vez di kume, nau, bu ka ta fasi kela mas. Gosi di nsen, mundu dja troka. Antigamenti bu ta bai igreja, antigamenti algen ta bai katikeza, antigamenti algen ta bai fa tersu, kasa en kasa, ma gosi li nau. Gosi sai di trabadju bai pa kafe, bai pa na vila kel otu, sai di trabadju bai kasa mestri. Kela ki tudu algen ka ta fasi. Nton munti algen Sabi sta feliz ka ta sta feliz pamodi bu ta kumesa ku amor bunitu di ku ta un amor di antigamenti bu ta bu ta kaba ku tudu pamodi ta kumesa ba kasa mes ta kumesa ben ke kusa di dimoni ku kil kila ta straga vida kaba go fladu go ta da omi remedi na bebida ku na kumida keli nga ta fla dika keli munta jinti ka sabi keli munta jinti ta kondena. Ta kondena algen ki ta igreja. Un monti algen ta kondena algen ki ta kasa korda. Má nho libra di kel algen ki ta kondena, di kel algen ki ta kondena, pamodi algen ki ta fase kusa eradu é sima fladu, Dja-u furta, ami N ka furta. Bu ta grita logu ma bo ka fase, pamodi bo é santu. Nu ivita di kes algen li. N ta fla un kusa ki N ta fla nhos tudu, é sima mudjer ta bai ta fase ramedi pa nos omi. Pa maranu, é si ki nu ta bai, nu ta di mara kabesa. É si ki nu ta bai, nu ta di mara kabesa tanbe pa nu ser filis di nos jetu. Un monti bu ta sta dentu kasa ku mudjer, bu ka ta konsigi, modi bu fla mo ta sai, bu ka ta sai, modi bu fla mo mo ta fasi kili, bu ka ta fasi, modi bu oja un algin ku kre fika ku el, ku ta fika ku el, pamodi kel algin teneu ku monti ramedi, ku monti paranoia. Ma algin ta fla nau, ma ka ten. Ten sin, mosinhu. Ten fitiseru, ten linguaradu, ten puteka, ten nan presta, ten xulebra, ten mufinu, ten zangadu, ten fitiseru, ten finadu. Ten tudu ten na mundu. Dios pu tudu la di piki otu obi fla ma ten xuxu ma finadu ten fitiseru ten ta mata algen propi ten ladron ten tudu verdadi pa fla nta torna fla gostu di nsin pa mudjer sta ku omi ten ki ta kasa konta si ka kasa konta ka ta ten mas un kusa é sertu korda ta rabenta sima mudjer sta ta fasi omi korda pa sta ku el. Pamodi, pamo, gosi é pamodi ki ta fla mudjer di Fransa, omi di Fransa sum, sta so mufinu. Pamodi kes tudu ki remedi ki es ta poi omi na bibida, na kumida, na bibida, perdon, omi pa fika ku omi, omi ta nosenta. Bo ta sta lonji fora bo. Bo so sta la pa fla bo un statua. Dja N fla dja. Velha pa fla un ben bai. Ten mufinu, ten zangadu, ten brigadu, ten tola, ten besta, ten mufinu, ten, ten linguaradu, ten fitiseru, ten xuxu, ten satanas, ten Dios. Ma pudirozu é Dios. Dja N bai.